Autrefois, à l'automne, entre les arbres morts, une gitane allait dans le ravin qui longe le chemin du village, asséner mille sorts à un amant défunt qu'elle voyait en songe. Ses lamentations, ses cris, ses sombres pleurs, des badauds du village attiraient les injures, et tous leurs jugements et toutes leurs humeurs étaient dressés contre elle en maintes conjectures. D'aucuns, plus affairés à la vouloir aider, cherchèrent à la rendre un peu moins lamentable. Mais malgré leurs efforts, refusant de céder, elle se retrouvait seule et inconsolable. Son regard, embrouillé par son trop lourd chagrin, était fixé longtemps sur un arbre d'octobre. Elle chantait sans cesse un étrange refrain. Ce qu'elle contemplait traduisit son opprobre. Elle entendait le vent lui murmurer des mots en voyant ses enfants pousser dans les rameaux. Son cœur battait si fort qu'elle crut que la foudre apparaîtrait soudain pour la réduire en poudre. Quand des spectres sans nom, aux globes ténébreux autour d'elle volaient comme des temps fâcheux, sous ses pieds nus, la terre ouvrit son corps de glaise, formant entre elle et l'arbre une immense falaise. Des cercueils, sans leur mort, surgissaient ça et là. Les spectres rugissaient sans cesse « Tuons-la !» Et tout le Bataclan de leurs voix infernales, de leurs fougues fouettait leurs fugues automnales. Elle écoutait les cris des enfants bourgeonnants qui naissaient dans le froid de l'automne mourant. Puis, affolée enfin par cette scène atroce, livide, elle tomba comme un chien que l'on rosse. Son amant squelettique, agité, moribond, contre elle grommela son cryptique jargon. Mais il se croit trompé par celle qu'il spolie, et pense à se venger d'une telle folie. Fou de rage, il calcine et lui et leurs enfants. Les spectres l'entouraient de leurs cris triomphants. À l'automne, autrefois, les badauds du village ne la revoyaient plus dans ce ravin maudit. Les arbres étaient pleins encore de leur feuillage, et dans les alentours, le calme avait repris. Un soir, une autre femme, ignorant cette histoire, alla sous l'arbre mort secrètement pleurer. Stupéfaite, elle vit naître une rose noire qui, dans la neige, allait tout l'hiver demeurer.